Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче «Шуҫӑм» ансамбль пултарулӑхне аван пӗлеҫҫӗ. Ушкӑн районти уявсене те, республика шайӗнчи ӑмӑртусене те тӑтӑшах хутшӑнать. Нумай пулмасть «Шуҫӑм» юрӑҫисем Крымра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри пиллӗкмӗш «Русская гармонь» фестивальтен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Елена Михайлова «Шуҫӑм» ансамбль солисчӗ. Фестивальте ӑна ятарлӑ дипломпа чысланӑ. Юрлакансен ушкӑнне вӑл виҫҫӗмӗш ҫул кӑна ҫӳрет-ха. Анчах шӑпчӑк саслӑскер, хӗр чухне ӑнсӑртран мар-тӑр Птицына хушаматлӑ пулнӑскер, мӗн ачаран юрланӑ. Илемпе тирпее юратасси те ҫамрӑкранах. Ҫуртра ӗҫчен хӗрарӑм пурӑнни алӑкран пырса кӗрсенех курӑнать. Хӑтлӑ пӳлӗмсенче пур ҫӗрте те тӗрӗ. Вӑл пӗчӗк чухне ҫичӗ ачаллӑ ҫемьере хитре япаласене лавккаран туянма укҫи-тенки ҫитсе пыман. Ҫавӑнпа хӗрача ун чухнех ал ӗҫне иленнӗ. Ӳркенмен ҫын аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Чӳрече янаххисем ҫинче, пуян улма-ҫырлаллӑ пахчинче, ӑҫта пӑхатӑн унта чечек йӑранӗсем Михайловсен. Куҫа шартаракан тӗрлӗ тӗслӗ чечен ҫеҫкесене курсан сасӑ ҫук ҫӗртен юрласа ярӑн. Мӗн астӑвассах юрланӑ, питӗ юрланӑ. Пӗр концертран та юлман, пӗр ниҫтан та юлман. Вот пус шывне пус шывне шыв ӑсма тухан-ҫке витрепе. Вара ҫавӑнта пуҫа чикен те пус ӑшне. Вара ҫавӑнта питӗ тӗлӗнмелле янӑрать юрӑ. Вара манса кайсах пӳрте шыв кирлӗ, эп ӑна манса кайса юрлаттӑмччӗ. Атте-анне чупса тухатчӗҫ, эс, Лена, шыва кайнӑ-им, что ли, пусса чӑмрӑн-им, мӗн ҫухатнӑ эс, ма кӗместӗн тетчӗҫ. Атте вара вӑрҫатчӗ, Лена, ан юрла, юрлакан ҫын телейсӗр тетчӗ. Но эп хама телейлӗ тесех шутлатӑп, эп юрӑ тӗнчинче пурӑнатӑп. Ӑшӑ кӑмӑллӑ тарават ҫын патне ыттисем те туртӑнаҫҫӗ. Хальхинче Елена Михайловна шуҫӑма ҫӳрекенсене килне йыхравланӑ. Апакассинче пӗр 15 ҫул каялла чӑмӑртаннӑ ушкӑн юрӑҫисен тӗл пулсан ас илмелли, малашнехи ӗҫ-пуҫа сӳтсе явмалли темӗн чухлех. Знамя совхозра ӗлӗкренех чаплӑ хор пулнӑ теҫҫӗ. Унта 50 ҫын ытла хутшӑннӑ. Хӑшӗсем ҫав чӑваш хорне ачаран ҫӳренӗ. Шуҫӑм ансамбль вара чӑвашла ҫеҫ мар, вырӑс халӑх юррисене те шӑрантарать. Пӗтӗм Раҫҫейри пысӑк фестивальте иккӗмӗш ҫул пӗрремӗш вырӑна тухма пултарнӑ ансамбле республикӑри композиторсен ассоциацийӗн пайташӗ Владимир Парфенов ертсе пырать. Аккомпаниатора хӑйне те диплом парса чысланӑ. Эпӗ вӗсене тӑрӑшап кашни сассине темиҫе сасӑран пӗр сасӑ тӑвас пӗт. Унисон теҫнӗ, пӗр ҫав темиҫе пӗрремӗш сасӑсем вот пӗр сасӑ пек юрламалла. Ун хыҫҫӑн вара иккӗмӗшсем ҫав тери хутшӑнмалла. Виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш сасӑсемпе ҫав ҫав тап-таса юрласан питӗ хитре янӑрать ансамбль. Вара ҫавна эпир ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр ҫавсене тасатса пӗтерсе юрлама. Вара чӑнах та ян илтӗнет, тап-таса илтӗнет. Чӑнах та вӑл асамлӑ сассем пек туйӑнать мана. Шуҫӑм репертуарӗнче ытларах вырӑнти сӑвӑҫсемпе композиторсем хайланӑ юрӑсем. Улттӑш ҫиччӗшне Владимир Парфенов хӑй кӗвӗленӗ. Программӑна вӗсем ҫӗнетсех пырасшӑн. Ҫынсене савӑнӑҫ кӳрес килет теҫҫӗ. Пирӗн купӑсҫӑ чӑнах та вӗренсе тухнӑ ҫын. Вӑл нумай ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Хӑй юрӑсем ҫырать. Пире хӑйӗн юррисемпе савӑнтарать. Паян та унӑн юррине юрларӑмӑр. Ыттисене ӗнтӗ урӑххинчен тупатпӑр ҫамрӑк юрӑсем те, илемлӗ юрӑсем. Телевиденинче илтетпӗр, радиоран илтетпӗр, ҫавсене вӗренетпӗр. Ҫак ансамбльте питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗмпе вӗсем питӗ туслӑ, кашнине ҫавӑн пек йывӑрлӑхне те пӗрле эпир пайлатпӑр, савӑнӑҫне те пӗрле савӑнса ирттеретпӗр, халӑх юррисене те юрлатпӑр. Вырӑнти композиторсем тенӗрен пирӗн ҫакӑнта Георгий Хавал, Георгий Фадеев ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ, эпир ун юррине те юрлатпӑр. Кӗввине вара пирӗн ертӳҫӗ ҫакӑнта Парфенов Владимир Степанович кӗвӗленӗ. Вот тӑван епле савмӗ тӑвана ҫак юрра вӗсем иккӗшӗ ҫырнӑ. Тӑван епле савмӗ тӑвана хисеплесе пичӗ хӑнана ҫумӑн ларса ӑшшӑн калаҫма юр юрласа пӗрле савӑнма ҫумӑн ларса ӑшшӑн калаҫма юр юрласа пӗрле савӑнма. Крымри «Русская гармонь» халӑх пултарулӑхӗн фестивальне кӑҫал ҫӗршыври тӗрлӗ хуласемпе республикӑсенчен 23 ансамбль, уйрӑм купӑсҫӑсем хутшӑннӑ. Тупӑшу, паллах ӗнтӗ, хӗрӳ иртнӗ. Эпир ӗнтӗ виҫӗ сасӑпа юрлатпӑр. Владимир Степановича ҫапла, Владимир Степанович хӑй вӑл тепӗр уйрӑм сасӑпа юрлать. Ҫавӑнпа та пӗрле тӑватӑ сасӑ пулса каять пирӗн. Вот ҫавӑн пек лайӑх юрларӑмӑр пулин те, вот хак пачӗҫ чӑнах та питӗ ҫавӑн пек тӳресем. Унта питӗ ҫавӑн пек пысӑк шайлӑ тӳресем пулчӗҫ. Вӗсем ҫавна итлесе пире тӗрӗс хак пачӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Пӗрремӗш вырӑнлӑ диплом ҫӗнсе илсе килтӗмӗр. Но тата чаплӑрах юрлакансем, паллах, вӗсем гран-при ҫӗнсе илчӗҫ. Крымра иртекен фестивале Шуҫӑм килес ҫул та каяс ӗмӗтлӗ. Унччен сассисене ытти ӑмӑртусенче янкӑслатӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дмитрий Макаров.